Ā, koinei te rā whakamutunga o te whakataetae waka ama nui o ngā moutere o Hawai'i. Ko ngā kōrero mō te kapa Māori e hoa mā, i tuarua rātou i te tauwhāinga irarua, i whai wāhi hoki rātou ki te tekau matua i te tauwhāinga waka hourua. Heoi hei tā tētahi o te kapa Māori ehara i te mea ko te whai mētara te kaupapa nui, engari ko te makun, makenu kē anō i ōna whakapapa Hawai'i. Anei rā a Pere Wihongi. He rā kua whiti, he rā kua tō ki runga i te kaupapa i kawea mai ēnei uri Māori ki Hawaii. He tino rawe te haerenga, he nui ngā mahi rerekē kua mahia taku tīma, ā, he nui ngā piki me ngā heke. Te uaua hoki o ngā reihi, engari kua eke panuku. I eke Tangaroa anō, heoi ahakoa te whakataetae he whai tūranga, he whai tūranga waiwai anō hoki mō tēnei uri Māori, uri Hawaiana. Kei te harikoa te ngākau te kite i ngā kanohi nō tōku pēpitanga, ā, ka harikoa anō i taku hoki ki te atu taha o te. Motu ki te kite i taku nana. Hononga whakapapa, hononga whenua. I hono anō hoki ko ngā tikanga waka i a ia i te whenua nei. Otirā te uri a te kaihautū waka rangatira a Hoturoa Kerr, he kōpata nō te ngaru, koia anō hoki tērā te kaihautū o tōna tira hoe. He pai te tipu me ngā uri e rua o Te Moananui-a-Kiwa. Nā te mea kei a koe ngā painga o ngā ao e rua, ka hoki mai koe ki Hawaii, he whānau i konei ka tiaki i a koe, he whānau hoki i Aotearoa ka tiaki i a koe. Kāti i kawe anō hoki ko ōna taonga Māori hei tūhono i ōna whakapapa i ea ai te kōrero he ahu i rea ake tērā te tūhono nei. He rite tō mātou ahurea ki ērā atu ahurea katoa o Te Moananui-a-Kiwa, ā, he koanga o roto anō hoki, he ka harikoa te hau kāinga te, ki te kite atu i ngā āhuatanga rerekē o ngā whānau rerekē o Te Moananui-a-Kiwa. Ka harikoa te ngākau ki te toha atu i tō mātou mōhiotanga. ki te whānau o konei. Oti ana te rangi nei ka kotahi atu ia ki ōna muka o konei e pūmau ai tana here, otirā tana aroha atu ki tōna whānau Hawaiana. Pere Wihongi atu i Hawaii, Te Karere.